Наци библиотекинче чӑваш музыка литератури ятлӑ вӗренӳ кӗнекин хӑтлавӗ иртрӗ. Шкул ачисемпе пӗрле уява культура деятелӗсем, музыкҫӑсемпе вӗрентекенсем пухӑнчӗҫ. Музыка литературине пулас музыкҫӑсем шкулта вӗренеҫҫӗ. Вырӑс тата чикӗ леш енчи музыка культурипе паллаштаракан учебниксем пулнӑ-ха. Чӑваш музыкине вара кам мӗнле пултарать, ҫавӑн пек кӑна вӗренткеленӗ. Гуманитари институтӗнчи ӑсчахсемпе музыка училищинче вӗрентекенсем пӗрле пухӑнса чӑваш музыкин историне вӗрентекен кӗнекен пӗрремӗш пайне хатӗрлесе кӑларнӑ. Унта тӑван халӑх юррисемпе йӑли ҫинчен ача-пӑчана ӑнланмалла ҫырса кӑтартнӑ. Учебникпе пӗрле фонохрестомати те пур. Темӑсене уҫса паракан тӗслӗхсене вырнаҫтарнӑ. Вӗренӳ хатӗрӗн авторӗ Любовь Бушуева музыковед хӑйне пулӑшакансене уйрӑмах наука редакторне Михаил Кондратьева, Хрестомати хатӗрлекен Светлана Макарова музыковеда чунтан саламларӗ. Культура историнчи чӑннипех пысӑк пулӑм республикӑмӑрти вӗренӳ, культура тата информаци министерствисем пӗрле тачӑ ӗҫленипе пулчӗ, терӗ хӑйӗн сӑмахӗнче Светлана Макарова. Вӗренӳ министрӗ Юрий Исаев кӗнеке хатӗрлекенсене саламланӑ май кун евӗр япала ачасене кӑна мар, хӑйне хӑй вӗренсе ӑслӑ ҫын пулакансене те питӗ усӑллӑ терӗ. Культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Оринов мӗн тери тата хӑҫантанпах кӗтнӗ эпир кун пек кӗнекене, культурӑллӑ халӑхӑн ун евӗр япаласем пулмаллах тесе палӑртрӗ. Кӗнеке хаклавӗ уяв пекех иртрӗ. Шкул ачисемпе студентсем, музыка училищинче вӗрентекенсем унта тӗпченӗ хайлавсене шӑрантарчӗҫ. Чӑваш ташшисемпе Шупашкарта ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх ҫуртӗнче вӗренекен ҫамрӑк ӑстасем паллаштарчӗҫ. Педуниверситетӑн Юрай ансамблӗ чӑваш фольклорӗн чи илемлӗ тӗслӗхӗсене янратрӗ. Любовь Бушуева автор кун евӗр кӗнекене республикӑмӑрта пӗрремӗш хут кӑларатпӑр. Маншӑн ҫак ӗҫе хутшӑнни пысӑк чыс. Федор Павлов хӑй вӑхӑтӗнче музыкӑна пулас ӑрӑва харпӑр хӑй халӑхӗн чаплӑ тӗслӗхӗсенчен пуҫласа вӗрентмелле. Каярах вара тӗнче музыкине куҫма ҫӑмӑл пулать тесе тӗрӗс каланӑ. Тӗп тӗллев вара ҫамрӑксен чунӗсене музыкӑпа пӗрле этика, мораль, халӑх еткерне ҫитерсе хӑварасси терӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Виктор Степанов.